kuv yog Npib Muaj. Ua ntej no thov ua tsaug ntawm kwv pog Yej uas nws tau los ua lub koob tsheej no. Es yog li no, kuv thiaj siv kuv lub sij hawm no rov qab los pab kwv pog Yej. Cov lus kuv hais hnub no mas kuv tsis tau hais piv txwv na. Npib Muaj hais lus mas Npib Muaj hais lus muaj pov thawj xwb, muaj evidence, muaj document xwb. Qhov kuv txiav txim siab txhawb pog Yej qhov hnub no tau ob peb xyoos dhau los lawm na. Mas yog no peb pheej tham txog lub moos Meub uas thaum Fab Kis muab na, peb pheej tham txog qhov ntawd, ces Pov Hwm Yej thiaj sawv los saib xyuas cov ntawd, ces Pov Hwm Yej thiaj li tau sau ib tsab ntawv rau cuaj tus huab tais nyob ntiaj teb no kom los saib xyuas Hmoob lub teb chaws moos Meub thiab los pab daws Hmoob cov teeb meem hauv ntiaj teb no. Khwv li xyoo 2022 no sub President Biden tau teb rau Pov Hwm Yej hais tias nws yuav nrog Pov Hwm Yej saib xyuas Hmoob cov teeb meem. Es yog no qhov no yog ib qho txiaj ntsim zoo heev ntawm ib tug pej xeem tha mab das tau txais ib tsab ntawv ntawm ib tug president uas tseem ceeb tshaj plaws ntiaj teb no, muaj txiaj ntsim heev. Thov qhuas koj na Pov Hwm Yej, thov qhuas koj. Kuv hais ib qho ntxiv na, kuv mus tshawb fawb Hmoob nyob ntiaj teb no na, tau muaj tsib rau hli no nyob rau av peb xab xeeb kaum thiab lwm qhov kuv tshawb fawb hais tias ua cas Hmoob coob tag npaum no Hmoob thiaj tsis muaj teb muaj chaw, Hmoob thiaj ua ntsuag teb ua ntsuag chaw. Kuv tshawb saib Hmoob mus ua cas. Ib, nyob Suav teb muaj 13 lab 500 tshaj Suav. Nyob Thaib teb muaj 200 phav tus, Nyab Laj teb 1 lab 8, nyob Nplog teb 700 phav. Peb cov poob teb poob chaw rau txawv teb chaws no muaj txog ntawm 400 500, tag nrho peb muaj 16 lab neeg Hmoob. Muaj 16 lab neeg Hmoob na. Yog hnub no peb Hmoob ntiaj teb na, muab support rau Pov Hwm Yej 1%, pab Pov Hwm Yej 1% xwb na, Hmoob muaj teb chaws. Nyob zoo, lub sij hawm no kuv yuav los mus tham me ntsis ob peb lo lus txog rau ntawm Npis Muas thiab Pov Hwm Yej. Ob, tsis paub hais li cas na kwv tij Hmoob, kuv tsis cem tsis thuam na Pov Hwm Yej na. Pov Hwm Yej, raws li kuv hnov Pov Hwm Yej ib txwm tham pem kuv yeej ntseeg tias Pov Hwm Yej yog ib tug neeg to taub meej pem, hais lus zoo. Hais txog ntawm kev yuav los mus tsim kho Hmoob lub neej, ntshaw Hmoob lub neej, tej no kuv tsis thuam. Txawm yog kuv yuav ua thiab kuv tsis ua, kuv tsis koom tes los tej no yog Hmoob, kuv tsis cem, kuv tsis thuam, kuv tsis hais na. Cov neeg coj tu thiab hais lus tsis siab ib leej tus twg, hais hum kev yog cai, hais ncaj hais zoo, kuv yeej cam hwm. Pov Hwm Yej, thov qhuas koj na, tab sis qhov muaj qhov tab sis no, no mas yog koj ho mus rub tus Npis Muas, tus dev vaub tsuab qias neeg no los mus koom rau hauv no mas kuv xav tias ua li tus Npis Muas no ne, nws yuav los mus ua Hmoob ib tug coj thiab nws ho pom tau li koj pom thiab. Nws cov lus los mus cem Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, cem tus ub tus no ntawd, kuv xav hais tias ntshe yuav tsis yog los, Hmoob yuav tsis caum. Kuv xav tias yog koj coj lwm tus los nrog koj thiab, yog koj ua xwb, tsis hais Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj Hmoob qhov twg los ntshe lawv yuav poog coob. Tiam sis yog koj coj tus Npis Dev no los nkag rau hauv, mas kuv xav tias Hmoob yuav tu siab ntau, Hmoob yuav tsis muaj qhov kev koom na. Qhov thib ib na. Qhov thib ob tuaj, mas nej teeb meem xwb, tsim nyog kuv muab coj los tham. Tab sis kuv yog Hmoob ib yam li nej, ces kuv muab lo lus no fi tuaj mus rau nej hais tias nej Hmoob Amelikas cov meej pem, xws li Xeeb Xyooj, xws li koj tus Pov Hwm Yej, xws li Pov Lis, los yog Lis Pov Yaj yom, Lis Pov Yaj. Cov no nej twb yog cov neeg to taub thiab meej pem. Kuv kuj tsis paub nej lub hom phiaj, kuv lam tham xwb. Yog no los nej ho khaws yuav, yog tsis yog no tso pov tseg na. Qhov lus no yog lus tham saum huab saum cua ua si ces kuv muab tham xwb. Tab kuv xav hais tias yog nej lub tswv yim, nej muaj nej txoj hau kev lawm, tej no nej los ua yeeb yam xwb no ces tsis ua li cas. Ho yog nej ua tiag, es Xeeb ua Xeeb ib pab, es Pov Hwm Yej koj ua koj ib pab, Lis Pov Yaj ua Lis Pov Yaj ib pab, es nej peb tug no es nej ho yuav mus taij peb lub teb chaws Hmoob no mas kuv xav tias koom haum ntiaj teb puas yuav muab peb lub teb chaws ib zaug rau tag no Hmoob nyob hais tias Hmoob no, tus no kuj ua teb chaws Hmoob, ho tus tod ua teb chaws Hmoob, tus nrad teb chaws Hmoob ces zaum no peb leeg taij no ces peb yuav muab peb lub teb chaws rau lawv. Qhov no kuv xav tias pos pias pais tau no na yog. Kuv xav kom nej cov tswv yim kev txawj ntse los mus koom ib lub xwb. Qhov no kuv tham rau nej xwb, tsis yog tias kuv tham no kuv nrog nej ua thiab kuv tham no kuv muaj kev koom tes no nej, kuv tsis koom. Tab mas kuv yog Hmoob, ces kuv pom tau hais tias nej lub tswv yim no yog nej muab pib ua peb lub li no no mas kuv xav tias tej zaum tsis yog los as. Yog nej ua no mas kuv xav tias nej muab nej peb lub tswv yim no coj los loos ua ke mas yog ib qho yuav muaj zog dua thiab yog ib qho yuav hum cai dua raws kuv xav na. Tiam sis kuv cov lus no nej hnov los txhob chim. Lus huab lus cua, lus qw saum YouTube ua si xwb. Hais tiag tiag qhia no rau nej, tsoom Hmoob nyob ntiaj teb no txawm leej twg hnov no los lus tham pem ua si, pauv tswv yim nyob saum huab saum cua, tham laug caij laug nyoog laug hnub kom lub caij lub nyoog luv, kom lub sij hawm luv, es ho txhob laj nyob xwb. Yog thaum kuv tham no lawm nej tias tej tus nej yuav sau ntaub sau ntawv thiab nej cem tias kuv twb tsis muaj kev koom tes, es kuv los hais dab tsi? Ces kuv ntxov hais rau nej tias tej no kuv yeej tsis muaj kev koom tes os. Kuv tsuas yog tham lus laug caij nyoog kom lub caij lub nyoog txhob ntev ntev, yog li ntawd xwb. Ho qhov twg nej los ua no kuv xav kom nej yuav cov uas neeg tseem ceeb neeg tsim txiaj hais lus txhob ntsawv Hmoob siab Hmoob ntsws xws li tus Npis Dev no, mas kuv xav tias tej zaum neeg ntiaj teb yuav paug. Vim tus Npis Dev no na, nws tawm saum huab saum cua nws los cem Hmoob Nplog cem tus ub tus no los mas qw npaum ub npaum no. Koj yog ib tug coj no koj vaub tsuab li no no, tib neeg puas paug no. Thaum kuv pom tus Npis Muas no los koom rau hauv koj los qw muaj ceem los ces kuv xav tias txaus luag, tus no puas yuav los ua tau ib tug coj na? Yog ib tug coj no Hmoob lub neej ho yuav zoo li cas na? Kuv lub siab yeej xav li no lawm na. Yog tus no los ua Hmoob ib tug coj ntag ces kev cai yaj kab Fab Kis thaum ub ces tawm plaws ntag lauj, kuv xav os. Ntshe taug kev los ntshe yuav tau zam qab ke xwb os. Caij nees los ntshe yuav txhaum tuaj si ntshe yuav raws ntes yog thaum Fab Kis ntag lauj. Twb tsis hais caij tsheb li no lauj. Hnav ib ce ris tsho tshiab los ntshe tus no tsuam tseem los roj los ntshe muab raws ntes ua plaub. Rau qhov kuv twb pom tau lawv cov tswv yim no vaub tsuab no los mus tham los mus khav theeb hais tias lawv mas yog neeg txawj neeg ntse neeg nplua nuj, cem Hmoob Nplog cem Hmoob Nyab Laj, cem cov txom nyem tuag nthi xwb. Cov no na, yog tau ib tug coj no ho yuav zoo li cas na, kuv nej saib zoo na. Yog tus npiv dev no los ua tus coj xwb ces tas peb cov Hmoob no tsis tas nej mus koom na, kuv hais tias rau nej. Npaj dag zog khov kho, npaj riam npaj phom tos Hmoob rov sib ntsaig Hmoob xwb ntag. Hnub no los tham me ntsis no xwb, pauv tswv yim, ua si saum huab saum cua li no, tham dab luag saum huab saum cua no xwb. Lo twg yog no peb khaws yuav na. Lo twg yog no los nej ho khaws coj mus tsim kho coj mus hloov pauv, ho lo twg tsis yog no los tso pov tseg.